Rumput GBK diperbaiki, tapi caranya dianggap kurang modern. Di laga FIFA Matchday lalu, banyak orang yang mengkritik kualitas rumput dari GBK, yang mana akhirnya hal tersebut membuat pihak pengelola GBK mengadakan perbaikan terhadap rumputnya, di mana mereka melakukan penanaman ulang rumput agar bisa menyesuaikan dengan kondisi iklim dan cuaca. Namun proses perbaikan ini juga disorot. Banyak netizen yang menyebutkan bahwa proses perbaikannya kurang modern. Menurut mereka, pihak pengelola harusnya bisa mencari cara yang lebih modern, seperti halnya perbaikan rumput di stadion-stadion Eropa.